Terve! Et kõigile siis teada on, et teed siis 27. juulil kell 14.30 suve noorte keskusest Tartus Vabaduse puiestel, seal autovabadusel või seal. Teed siis nööri töötuba ja kõige suurem asi, mis ma teen, on korvid. Teen siis pajuokstest korvi töötuba. Et, ja saab käevõrusid ka teha pajunöörist kui ka heinakõrtest. Et saab siis teha, et kindlasti, kes tahavad siis näha ka mind, et ei ole veel mind näinud, siis saate kindlasti näha mind. Pilti saab ka, kes soovib, et kindlasti tulge, et üks võimalus, kuidas siis jälle mind näha, et saab minuga kokku. Okei, aga tulge!